Berapa banyak orang kaya, orang miskin, orang yang punya kedudukan, punya kelebihan, masih belum naik haji. Alasan seorang sibuk itu seperti ini. Bermakna sangat orang macam ini, Allah tidak menghendaki diri dia. Allah tidak memerlukan dia jadi pendatangnya. Tapi betapa banyak orang yang sederhana macam tadi ini, yang miskin, yang dalam usia-usia ini, yang kadang-kadang menyimpan usia berpuluh-puluh tahun atau berjurut, karena tipu lagi. Masa sekian sana sekian sini, rasa kamu cukupkan belanjanya untuk berhaji kodonnya, lately habisnya kena makan duit tadi, pun lagi, dan kita terus dapat tempat lagi. Bermakna kalian itu adalah orang pilihan Allah. Maka syukurilah, kerana orang yang dapat panggilan Allah ini bukan orang curang, bukan jalan-jalan, orang yang hebat-hebat belaka macam kita yang ada di depan ini. Walaupun orang tidak semua yang berangkat pada tahun ini, ada yang waiting list, ada yang belum tersenarai, ada yang belum berdaftar macam kurang pakai. Doakan tadi. Mudah-mudahan yang berangkat ditunaikan oleh Allah, sihatkan badan, dikuatkan iman, rezeki yang lebih ruah. Amin. Yang sedang waiting list, mudah-mudahan akan terpanggil pada tahun ini. Mana tahu ada orang merijek, ada orang yang kita terpakai, dia jadikan naik haji, mesti kita akan tertipu di urusan haji. Tuan, kita mau kita kadang kita tahun ini grab dan opportunity. Makanya mestinya kita untuk haji itu jangan dipakai-pakai, jangan diusik. Maklah mesti dari manis, cabut sedikit, cabut lagi, kurik lagi, withdraw lagi, akhirnya baru menyesal. So peruntukan orang katanya itu untuk berhaji itu jangan dikacau-kacau. Tahu-tahu tuan imam pasang keluar zakat, macam nak terpaksa zakat. Zakat itu wajib sudah katanya, luahkan zakat. Karena itu salah satu cara kita itu mensucikan usir tadi. Baik. Sebelum kita masuk pada tajuk kita pada bagian ini, saya ingin beritahu kepada kita pada bagian ini juga, yaitu adab-adab sebelum kita menunaikan ibadah haji ini. Pertama, niat. Betulkan niat. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Sesungguhnya Allah tidak bukan kepada kita ini. Jika kita akan berikan apa yang kita niatkan. Kalau niatkan bisnis, kita akan kaya. Kita nak berjumpa padangan, jumpa kawan, berjumpa bakal, berjumpa cawar-cawar. Kalau berjumpa di sana tujuh orang ke santai, kita akan santai. Kalau kita beri untuk kerana Allah, maka tempatnya adalah Allah akan menyertai bismillah dan meridai bismillah. So niat betulkan. Aku menaik haji ini adalah kerana Allah. Aku berhaji ini kerana untuk mencukupkan rukun Islam yang 5. Aku naik haji kerana untuk mencari redha Allah, marḍatillah. Aku terpilihkan. Betulkan niat. Kemudian taubat nasuha. Taubat bukannya taubat-taubatan. Kalau taubat tidak orang itu, malu ulang-ulang lagi dah. Mesti taubat. Okey, taubat bukan taubat. Taubat misalnya taubat. Taubat bunyinya macam Nabi macam taubat bunyi kan, tapi lain maknanya. Taubat itu pampang dari kita. So taubat nasuha yang betulkan untuk diberhaji ini. Kerana untuk menjamin kesentosan kita berada di sana kelak, untuk menjamin kita ni keen untuk beribadah suatu di sana sekarang, untuk menjamin kita terus beribadah di sana sekarang, bersemangat untuk beribadah di sana tu, ignore segala kontingensi atau segala rintangan-rintangan yang ada di sana sekarang, leave aside orang putih, kita akan terus istiqamah dalam menunaikan ibadah haji kita. Kemudian yang kedua, membawa perbelanjaan yang halal lagi mencukupi. Itu dah yang saya tadi. Duit yang kita simpan, duit yang akan kita belanjakan untuk pergi berhaji, berumrah, pastikan duit itu adalah duit yang halal, bukan hasil menipu dangan. Mau ikut bisa sana dan berapa mau? Dah macam 300 saja. Untung kan dalam semasa setahun ini dapat 3 kali lipat. Urusan ini tu mungkin happy lah. Oh nampak. Tunggu sebulan dah datang. 2 bulan dah datang. Ditelepon dah berangkat.
WhatsApp dah dibalas. Di hujan sampai hari pun tak ada kotak. Angkau di mana dan tahu hidup ke mati, kita sudah tahu di ceritanya. Tahu-tahu orang Facebook itu kelihatan dapat anugerah orang yang paling percaya dan manusia sekian. Ia naik kedudukan, katanya satu sen haram tak dapat. Atau penipu namanya itu. Ataupun duit daripada hasil daripada mencuri, duit hasil daripada menikah pikor. Sekarang dapat berbeda atau ada kita lagi ya. Mohon zaman-zaman tahun 90-an, 60-an, 70-an, memang orang petani suka ni nombor hiburan ni. Semasa sebanyak Allah sujud kukur, cila pak, kukur ni. Okey, baik. Duit yang kita belanjakan adalah halal. Kemudian belajar, jangan jodoh untuk tambang, banyak diserentakkan. Sudah ada gaji, berapa sih kepada orang? Dah apa-apa ni, potong padan semua. Oh, apa sebab tu? Makan ini sudah sediakan sudah tu, mana tinggal lagi. Belakang. Jangan. Lupa lagi anak bini tinggalkannya di Brunei. Titipkan yang ada bertuanya, ada di kemanya atau bertuanya. Baik, kau tinggal sebab apa semua ya. Satu sen berbini anak. Dan berbunyi usia apa langsung. Anak berimitan. Mana beli pempas, mana susu infakroin palak, membentuk palak mata, terbiak mata. Akhirnya diri yang menyambung. Ini terdidikan. Maksudnya tu perbezaan cepat tu untuk diri kata ni berpergi ke sana dan untuk keluarga kata ni yang ditinggalkan. Haruslah cukup. Jangan sampai misalkan diri kata ni ataupun diri yang kata ni, keluarga kata ni yang ditinggalkan. Fair and square, semua nyaman-nyaman. Okey? Yang ketiga, cari teman, kawan yang boleh mengajak kata ni beribadah di sana. Kalau berjumpa kawan di Brunei, jenisnya ni selipak, anu santai, anu tukang apa? Burak, apa sebenarnya? Istilahnya membawang, pemarah tu. Dah sembahyang yang malas. Asal cerita banyak. Mencari bukan dia makan gajahnya, laki-lakinya. Mencari makan mengupinya. Mencari kuliahkannya. Sembahyang, jangan dulu lah. Relax dulu santai apa ni? Relax lah. Kalau musim macam tu, berapa hari orang menunggu waktu macam tu, dah ada butaknya. Kalau berjalan, mencari kari minum dari kerajanya. Dan cari kepada dari si berani, dari si mati, yang banyak duduk di sini. Pantang dia. Kalau macam dia teman-teman ni, marah ke cerita tu. Percuma tak bisa datang ke sana. Dan hasil maksud yang kita harap-harapkan itu umrah yang mabruran atau haji yang mabrur. Cari kawan yang mengajak itu sembahyang. Kata dia malas kamu subuh katakan. Cari kawan yang boleh mengajak kita di sembahyang subuh. Kata dia malas kalau sembahyang sepatu subuh panas berjalan baki satu tidak sanggup. Jadi cari kawan yang sanggup mempuasa bekali sembilan kali. InsyaAllah Quran itu boleh menyebabkan kita dalam beribadah seperti saya katakan. Bini kata berbangun, siram semain panas. Janganlah, sayang bini kan. Kalau laki bangun, hampir marah. Kau hari kah kau bang? Okey, tadi saya mengingat lagi bini maksudnya. Kalau ada beranak panggil bapa mama seperti itu ya. Yang seterusnya perbanyakan doa dan zikir. Tempat itu tempat yang mustajab. Tempat yang mustajab untuk beribadah, tempat yang berdoa di sana tu paling bicara. Minta apa saja insya-Allah. Baik yang baik, apa yang buruk mudah makbul. So hati-hati mulut kita di sana tu. Setiap lafaz yang kita keluarkan, setiap kata yang kita ungkapkan mudah termakbul. So beware dengan apa yang diucapkan. Bau rasanya ni. Ingat, bau tu sampai bila-bila pun tidak tercium bau orang. Mihir sebenarnya, jangan. Ada kita jumpa yang paling mihir di orang tu. Tentang kita yang ada di perkara tu. Di Brunei kita suka menyayang kucing, tantang sampai terjabat kita terbang atau umpan karam. Sana dalam kita semangat kita gigit, kena kakai, jenderal di sekitar pun katakan itu apa perangai kita waktu di Brunei. So perbanyakkan doa di sana. Doalah yang kita minta banyak-banyak. Berzikir banyakkan selawat, tahlil, alhamdulillah, subhanallah, la ilaha illallah, astagfirullah, selawat Nabi.
Banyak di sana tu. Kemudian membuat wasiat. Tuan Imam kita cakap kalau Nabi mati. No. Kata ni semua akan mati. Kata ni semua akan mati. Indah wasiat pun dia akan mati. So cara kita wasiat itu adalah untuk langkah katanya jangan sampai anak bini katanya berkelahi. Jangan sampai bini laki anak kita berkelahi. So berwasiat. Rumahku yang di Keriau untuk sianu. Tanahku di Bukit Panggau untuk sianu. Kereta Mercedesku yang 3 buah itu untuk si bungsu. Kapal terbangku yang ada di situ untuk biniku yang kedua. Okey. Contoh kan benar. Maksudnya tu berwasiatlah kita yang baik-baik. Okey. Saya bermaafan dan berlapang dada. Bila tadi pemaafan, tadi akan lebih relax. Dulu sudah. Bila disumaafan sama semua orang, sesakit mana pun hati kata ni, secarik mana pun hati kata ni, seluka mana pun hati kata ni, bila dia bermaafan, tidak akan cure. Tidak akan lebih santai, lebih relax, dan lebih nyaman untuk secara kembali, lebih siap untuk membuat kerja itu ini. Rada dia buntang dan dendam, apa tak sama-sama dia kaji kita lagi. Siapa datang ni? Kerja suka kerja aku seperti itu, kerja aku lagi, sampai suka kerja aku lagi. Ya Allah, timbul kemarahan macam-macam. Sumpah sarana hati keluar dari mulut. Ya Allah. Kalau macam ni, haji kita sudah rusak. Karena dalam haji, jika kita buat kerja-kerja itu tanpa ada kacau bilau, tidak ada perkelahian, tidak ada sumpah sarana, maka haji kita jadi mabrur. Tapi jika kita campur adukan dengan kemarahan, kata-kata yang tidak bisa berkelahi, maka tubuh habis kita akan result katanya itu akan fail. Okey? Banyakkan sifat mahmudah dan sifat mazmumah tadi pun hindari. Mahmudah sifat yang baik, penyabar, pengasihan, ikhlas, suka menolong orang. Okey? Bilang kita juga kan. Kalau yang mazmumah, pemarah, pengumpat, pencelupar, pengadu domba, pengasut, Allah sekalian dia berkata, leave aside, jangan dibawa usah kembali. Jangan diundang-undang kita orang lain bagasi kita. Tinggalkan dia, tanam dia, kubur dia, umat dia, kelutan positif kepada. Jangan dibawa usah kembali lagi. Kemudian belajar kafir cara ibadah haji akhir dilakukan pada waktu ini. Belajar tentang cara menjalankan ibadah haji. Kerana ingat, we are spending a lot of money yang putih. Ada cukup isi nenek. Ada kulit isi nenek, cuma kat tangan dia. Ada cikgu sini nenek. Nada. Asyik. Kalau anda ada cukup putih, boleh cakap putih. Misal kisah. Broken English kah, lulus English kah, hantam saya. Okey? Belajar ibadah haji. So, sebagai awalan sambungan pada minggu lepas yang belum tuntas, yang orang Indonesia belum selesai, yang ketujuh, itu haji merupakan satu panduan untuk merhati akan keagungan, kehebatan, kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Peluang ini adalah pulang keemasan untuk kita semua. Seperti saya katakan awal-awal tadi, tidak semua orang boleh dapat pergi sana. Tidak ada yang ada kesempatan, semua dapat ke sana. Kita lah orang terpilih, insyaAllah. Kita yang akan kesana, insyaAllah. Amin ya Rabbal Alamin. Kita nampak keunikan akan langit dan bumi yang dilihat sekitar daripada perjalanan nanti. Sama ada kita naik train ke Rangka, kita naik basikal, terserah kepada package yang kita gunakan nanti. So kita akan nampak pemandangan itu secara live tentang suasana macam mana kehebatan kota Mekah dan kota Madinah. Panorama bumi Madinah dan Mekah tadi pada padang pasir, padang terkukur, yang gurun gersang indah bertumbuhan, kecuali adalah jenis tumbuhan yang jenis tantan yang rada-rada tumbuh. Dan untuk pelabis kita memang waktu ini dari zaman sudah kali Johan mengijau sudah tanah sana sudah. Hujan pun sekarang sudah turun sudah masanya. Dan kita pun mendengar yang kadang-kadang beritakan salji pun pernah turun sudah di sana tu. Al-Fatihah mimpi yang termimpi. Kalau tadi mimpi
kalau itu saja sekarang makin pada kiamat itu sudah tahu. Pasal terletak negara saya letak tengah di khatulistiwa. Apa? Equator ada usah geografi ini. Lusa equator di tengah khatulistiwa. So negara tempat tanah ini memang tempat yang panas, tropical. Yang memang cuacanya memang luar kena matahari dan bulannya memang tinggi derajatnya. Tapi kalau negara-negara yang di atas ke atas ke bawah-bawah, di sana itu ada 4 musim yang sudah kan hadapi. Musim panas, sejuk, bunga, kering dan sebagainya. Okay? Jadi yang gersang sana tu, yang punya ekosistemnya memang lampau ekstrim. Kalau tadi Brunei panas 3 kelabian itu biasa. Ataupun sudah tidak sanggup. Masa kalau pejabat yang pada muka yang ya Allah macam suatu besar udah berpangkang kawan-kawan ni panas pun tetap sakit saja kamu. Okey, yang bibi laki-lakinya menjadi putri lilin tu juga. Kopi payung berjalan apa panas okey. Alright, jadinya ekosistemnya tu dia punya ekosistem ni memanglah syaidah sangat menguji kesabaran kata ni. Kalau kata ni jesnya orang kebekir-kira kami kulit dah kunun apalah gunakan sunblock. Kalau sunblock dah cukup, cuba lagi pakai moonblock lagi. Kalau moonblock dah sampai dia dapat pakai lagi, ambillah super glue apakah apa contohnya. Okey, iklim di sana cuaca sana berbeza dengan negara kita ni. Rata-rata cuacanya kering, terhembuskan kering udaranya. Udara humidity macam ni macam pasang sayur. Asal tengah hari ada hitung sudah. Macam ni kira pula tu. Anu raja menggrill. Hidung pun sudah berdarah. Kau nipis sudah lebih hidung sudah kulitnya. Luar raja ni kulit kuring. Okey. Rata-rata panas. Dan dia sajuk luar. Especially di Madinah dan di Taif. Tapi musim haji memang tidak mungkin tak ada sana. Orang umrah mungkin ada kesempatan. Kalau musim 12 hari sajuk panas ni. Kalau siapa yang umrah bulan 11, 12, 1, 11, 1 sajuk suasana sana, cuacanya di sana. So those yang akan pergi umrah silakan. Memang sajuk cuacanya di sana tu. Musim bulan di sana tu. Okey. Jadi kalau sajuk memang ketulang rasanya. Dia boleh sampai salju turun, tapi saljuknya subhanallah menyujuk. Aku sampai balik macam jadi satu orang apa tu orang habis bangun kayak selingan atau buku-buku tungkus macam itu. Sudah tu dia cukup lihat orang negro balik jaket macam orang motor tu iski baju Madinah baju tu juga. Tukar pakai kayaknya. Sudah dibakar panas dia. Balik ke rumah bergantung sepanjang panjangnya masalah ini. What a waste, membuang musim. Kemudian beribadah di Masjidil Haram seperti sembahyang, bertakwa, bersa'i serta berdoa dengan mencuci tanah keagungan Allah dan kuasa Allah seperti makam Ibrahim, Hajar Aswad, Muntazan, Ismail, Ka'bah, Telaga Zamzam dan sekaligus dapat ziarah ke makam Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat baginda yang terkesan dalam sejarah kita ini. Maksudnya itu bila kita berada di Madinah, bila kita berada di kota Mekah, manfaatkan untuk beribadah di dalam kedua-dua masjid yang besar. Itu Masjid Madinah dan Masjidil Haram. Jangan lepaskan peluang ini. Sekalipun satu waktu. Kalau kita akan merancang kembali balik Madinah, rancang sebaik-baiknya waktu itu. Jangan sampai terpalit waktu sembahyang di Masjidil Haram ataupun Masjid Nabawi. Rugi sangat. Kita tidak dapat fadilat-fadilat atau tidak di masjid-masjid di Brunei, di Rusia, di Amerika, di Australia, di Indonesia. Kita tidak dapat fadilatnya. Di sana saya tidak dapat. Di mana dikatakan siapa yang sembahyang di Masjidil Haram, berwirid di Masjidil Haram, bertasbih di Masjidil Haram, bersedekah di Masjidil Haram, pahalanya 100,000 kali ganda pahalanya. Siapa yang sembahyang di Masjid Nabawi, bersedekah di Masjid Nabawi, mencari ilmu di Masjid Nabawi, pahalanya 1000 kali ganda. So, di mana ini dapat? Macam mana ini? Di Brunei 27 kali ganda.
Adapun nasib pun banyak orang skip lakat. Masjid Pasar pun lagi. Masjid Ibrahim ini adalah masjid yang paling termewah di dunia. Di antaranya. Pasal apa? Lihat kita. Yang kata masjid. Balai ibadah terbaik pun. Dan ada beberapa ketiak masuk ke masjid terbaik di dunia ini. Mau negara lain yang terjauh ke Kelimbang di sekitar kah, ke Bini di sekitar kah. Hangat. Yang pada satu hangat lah. Yang lama-lama memang dia ada bala-bala keluar daripada dahi ketika basah. Okey. Rahmat tetapi tidak aja orang mau datang. Tidak aja orang masuk. Entah macam mana lagi untuk musik mengapit hati kita di orang untuk datang ke masjid. Okey. So di dalam Masjidil Haram itu ada kita boleh jumpa makam Ibrahim. Bukan jasadnya tuan, bekas kesan tapak kaki baginda membina Kaabah bersama dengan anaknya putranya Nabi Ismail. So pada tu berlikung, berlupak ikut syek batisnya. Itulah tersimpan sampai sekarang ini. So kalau sempat suku saja, jangan kalau saya sama ikut sini. Di sini kan direpatikan orang yang pada dikubik, diterajang batisnya kapal kajalah. Tunggu lagi lihat, mencium Hajar Aswad pun jangan oleh baca-baca lah. Lakinya iski boleh pergi di luar. Apa cuma jangan setiap hari aku dah pergi kita bawa. Jangan tu ikut belas payah saya. Ya aku baca nak rugi ni macam-macam. Sudah ke dalam habis tudung datang. Kalau daripada cuba dah sampai habis terbuka tudung. Habis kena kongsi kan jauh betul-betul kedua bulan lagi. So ini spesifik ikut mencium, okey. Dan dia bersama juga. Dia dikejar sunnah. Akibatnya haram. Haram macam mana? Tu nak berhimpit-himpit sekitar laki-laki sama bini. Yang laki-laki sama juga, yang bisa sama juga, laki-laki sama juga. Lihat lagi semua sekarang. Berdarah dong kurang sebentar. Oh, kenapa? Tak lihat dulu pasal itu. Berdosa. Yang dikejar sunnah, dosa pun dia dapat. Tapi bangga mencari sesuatu nanti. Bantu jasad kita tu, ia menyaksikan kita ni, si dia melambai dari jauh pun. Ia kelala sudah di akhir sekarang. Ia kepada saksi ya Rab, orang ada pernah mencium kedaku. Ya Allah, orang pernah melambai kedaku. Ya Rab, aku pernah jumpa hamba ni. Yang tu khawatir. Yang tak khawatir. Hijri Ismail yang lingkungan itu. Hijri Ismail itu tuan adalah part of Kaabah. Sahabat itu dan boleh dipegang waktu tawaf. Hijri Ismail itu adalah istilahnya kita macam dulu tu, necuk patah, necuk simin. Rumahnya tadi sudah rumahnya store tadi di Batam. Mengapa doang? Habis baca tu bang, rumah aku juga. So macam waktu itu, ani Kaabah, Ismail sampai sekarang ini necuk patahnya, cuma tusuknya. So jadi pegang waktu tawaf, batal di sekitar. Pasal itu kira sebagai bangunan Kaabah. Kemudian Kaabah sendiri Telaga Zamzam lagi nampak. Sudah kan tutup. Totally kena covered dengan dulu ada sampai tahun 98 masih dapat orang bawa petang ke bawah itu. Ada lagi 4,000 hatu. Nampak di pom-pom di dalam itu lagi. So itu orang jemaah ini tahu orang Saudi ini kalau sudah ada yang kasih lahu silahau, lihatnya tutupnya. Ada yang mandi sana baik laki-laki apa kami pun ikut mandi ke sana juga. Jadi kemarahan orang Saudi sana tu ditutup timbul fitnah. Dan ziarah makam Nabi Ibrahim di Madinah nanti sekarang silakan boleh dijual. Kemudian ada saya catatkan tadi ya. Bersalat di dalam Masjidil Haram mendapat ganjaran 100,000 kali ganda. Begitu juga amalan berzikir, berdoa, bersedekah dan beramal baik semuanya akan digandakan 100,000 kali ganda. So bayangkan RM1 serial kita sedekahkan jadi 100,000 rial. Wow, I berbilion ya. Jangan kita pandang 1 rial tidak berharga di sisi Allah. Kita sedekah 1 juta dengan kita takabur dengan riak di sisi kita, meaningless di sisi Allah. Kita simpan 1 rial dan hati yang ikhlas dengan
redanya kata ni, dia tidak senyuman kata ni, aku lebih bahagia di sisi Allah SWT. Aku yang menyebabkan dia api neraka nanti. Syarat haji yang buka peluang dan lalu bagi jemaah untuk beribadah di Masjid Nabawi, Masjid Mekah Madinah. Sama sebenarnya banyak kelebihan dari semua di Masjid Nabawi, di antaranya dapat berjumpa dengan makam baginda sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang menjumpai amal jari aku suatu matikunya, kata Nabi, ia seolah-olah telah menjadi aku suatu masih hidup lagi. That's why bini dan kesempatan untuk masuk dalam lah, melambang dari sini saja pun syukur berilah. Kira-kira menziarahi makam Rasulullah sudah juga. Lagi-lagi manfaatkan privilege kita. Sampaikan salam. Assalamualaikum ya Rasulullah. Kepada siapa? So jangan terlampau sembarang malam-malam sampai ke sana makam Rasulullah mana? Tulis, ingati amanah tu. So kalau takut jangan duduk sampai. Yang sepatutnya sini kawan kan. Okay. Sana kan ada makam dua Rasul, dua sahabat Nabi lagi, itu Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar. Sayyidina Aisyah dah kubur sana. Walaupun istri kan kubur samping makamnya suami tercintanya. Tapi sebab ada Sayyidina Umar, katanya aku malu. Bila aku mati katanya kamu jangan kubur di sini, kerana aku malu akan Sayyidina Umar. Sayyidina Abu Bakar bapaknya. Maka tu Nabi, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, ia kan sakit sudah dikubur, katanya jangan kau dikubur di sini ya. Walaupun ia istri mana kau kubur sampai dengan makam Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi oleh kerana ia masih ada awal galaknya, mati punya awal galak dan jelama. Macam kata dilantaklah kubur saya. Malu ya kan Sayyidina Umar, aku malunya. Umar. So seperti yang makam dipakai dibuat. Masjid Nabawi ini binaan serasa takwa. Ganjaran pahala 100,000 kali ganda, dan masjid ini diklasifikasi sebagai sebuah satu daripada taman-taman surga, yaitu Ar-Rawdah, yang terbuking pakai sekarang pakai tusuk. Katanya kamu mungkin dapat pakai tusuk. Dan dikabarkan di sekitar bila sedapat sekali booking itu banyak. After that akan terlock. Bila kita masuk akan terlock dan dapat keluar dapat booking lagi. Pasal membagi kesempatan jemaah-jemaah haji yang lain. Musim umrah boleh berulang-ulang jika ada rezeki. Musim haji memang impossible. Pasal the time frame is very limited, jemaah is very large. So therefore memang pasal untuk berulang kali pada musim sekarang ini semakin terhad. Walaupun tadi kawan pergi berumrah, untungnya lah rezekinya. Dia menghabarkan aku kemari datang pejabat, susuk dia di Makkah di Madinahnya. Kenapa? Dia udah 2 jam bagi kalau tahannya, kita ada suruh keluarnya. Wow, aduh. Sampai bersembahyang belakang imam Nabawi kemarin tu. Ya Allah, sana dia sampainya kena blok kakinya. Tapi sampai bila aku kecumbukannya, ya Allah, untung Tuhan, aku yang beberapa kali sudah senang dalam kesempatan untuk putaran dalam Rawdah itu. Ya Allah, rezeki sudah. Dia terjadi saya yang mungkin ibu dia dapat di sana dia boleh membuking. Akhirnya dia dapat pada tu 2 jam berkurung dalam Rawdah sampai bininya seorang dua couples, laki seorang biasalah bicara bersama-sama kan kayak bini ni. Seorang laki dia ada ketahan pasti bini di luar menunggu 2 orang ini. Kepatahan apa kita dalam tu? Kan kalau giginya kan tahan dari selagi kalau sebelah tahan di dalam mati ya Allah. Rezeki kamu tu. Apa tahu? Ani jadi buruk kan, jadi ada banyak ilmu tentang perkara ini. So ya baik ngomong orang kerjanya banyak. Yang kalau seorang guru kamu hari jalan-jalan nih, semesana. Yang tu apa tu macam dia tu? Antara lupusnya, iskip antara khusus dan tu ikan apa lagi nya? Apa sih kalau sikap kita punya? Maka semesana punya. Ya Allah, siapa konten itu? Dia tu tak pikirnya, setelah pada kawan ini. Yang sebenarnya menggambar-gambarnya, iskip antara dirinya apa aduh. Yang kalau apa doanya betul, sih tak kusir sana juga tu.
Okey. Tuan-tuan sekalian, taman syurga ni bukan spesial di Madinah sahaja. Kita duduk waktu itu pun taman syurga sebenarnya. Jangan kita harap kebenangan taman syurga di sana banyak. Di bumi ini terdapat ada. Taman syurga adalah majlis ilmu adalah taman syurga. Melawat orang sakit adalah taman syurga. Okey. Menjadi kisah-kisah sejarah para mujahid Islam seperti menyebut Jabal Uhud dan makam syuhada Sayyidina Hamzah bin Abi Thalib bin Abdul Muttalib, bapa saudara Nabi. Saya ingatkan sejarahnya kan, Abdul Muttalib yang dibunuh oleh seorang hamba di puncaknya, kemudian datang si Hindun menyiat badannya, mengeluarkan segala isi parutnya, hati, jantungnya, dirubeknya habis. Sedih dan sedih saya melihat bila lihat jasad bapa putunya habis kena subik semua sekali. Dikabarkan hatinya dimakan oleh Hindun macam orang kanibal. So sana makamnya Sayyidina Abdullah bin Jahsy, Sayyidina Mus'ab bin Umair gugur syahid di sana di perang Uhud. So Jabal Uhud ini akan kita berjalan nanti di sana insyaAllah. Ibadah haji merupakan bayangan kegitiran kepayahan di padang mahsyar kelak, ya Allah. Betul tuan. Di padang mahsyar kalau di waktu di berhaji sekarang kita nampak tuan-tuan sekalian waktu wukuf. Jadi akan nampak gambaran lautan jelama yang kita indah, kita nampak sambut tim tersambut yang macam penyangatnya usulnya ramainya. Cemat lebih dari bila sudah nanti meninggal dunia, dibangun bangkitkan di padang mahsyar, akan dihimpun daripada manusia daripada awal dijadikan Adam sampai ke hujung dunia sekarang, yang jumlah manusia itu entah berapa bilion, dihimpunkan satu tempat, akan diadili oleh satu hakim, itu Allah Subhanahu wa taala. Antri berbaris queue up menunggu giliran. Patah kata menunggu jumpa doktor di hospital, terutama sekali para emergency. Bunyi saja emergency, tapi soal itu sih tak apa-apa lah hospital lah. Okey. Kalau ada guru kita datang ke hospital bukan pakai bulan, sorry, tunggu terus kita tu. Kalau pakai bulan datang, mungkin kena awalkan. Kalau banyak datang begini sebagai kita sendiri, memalak anak kita ni, memalak betul, baru tu peduli. Kan orang yang nyawa sudah singgah semari, baru tu peduli tu. Kada peduli tempat lain dulu. So maksudnya tu, bila kita dari Makkah di Masjid di Makkah itu sekarang, dari wukuf di Arafah yang terbayang bagaimana akan kesengsaraan waktu nanti kita dihimpunkan, dibangkitkan dari kubur masing-masing bila hari kiamat sudah tiba. Telanjang pula tadi semua sekali. Dan terfikir lagi. Saya lupa siapa bertanya kepada Nabi Aisyah atau Siti Fatimah, tidakkah mereka melihat awal kami ya Rasulullah? Kata Nabi, bin nafsi, semua akan dengan sendiri-sendiri. Orang ada kesempatan lagi untuk tersebut kiri kanan lagi. Ini kepanjangan itu bekas Miss Universe kah, Miss Kampung kah, pujaan hati waktu di kampus di dunia kah, laki paling handsome yang diidam-idamkan kah, semua akan datang dekat dia. Even indung bapa anak pun tak tahu siapa lagi yang memikirkan nasib masing-masing pada waktu. Katanya semua akan buat diri masing-masing. Amalan yang akan menentukan nasib kita ini untuk entry dua tempat, neraka ataupun syurga Allah Subhanahu wa taala. Baik, ini selepas dari hari ini. Itu katanya, saya terus masuk yang pertama, haji pula untuk kafarah dosa. Bukan pula makna saya tu kalau digunakan munculkan dosa katanya, digunakan pun meleleh dosa katanya cukup diberi badan, meleleh juga. Cuma dari sana tu komitmen tadi lebih kapnya tadi. Tidak ada gangguan jemputan, tidak ada gangguan mengupi sama kawan-kawan, tidak ada membawa sama kawan-kawan. Konsentrate terus 100% dengan Allah SWT sana tu. Mana ada kalau Brunei bis kita ke masjid dikira kalau pun ada yang di belakang ni ketidur kalau takut. Kalau sana pindah ke masjid gak khawatir macam missing something. Atau kehebatan tempat yang mulia ni. Tidak kata orang lain Kalau saya sendiri bila di sana tu, tindakan mau tanah.
Kalau bolehnya duduk di masjid itu hanya. Cuma dulu itu satu membawa jemaah. So terpaksa keluar juga untuk memantau-mantai jemaah-jemaah itu. Kemana, apa hajat, sudah terpaksa diberduli. Karena kalau komplain pun naik. Pakai apa ni? Habis tak boleh cucu karang. Okay? Jadi pada waktu saya di sana tu, di mana saya berada waktu sana tu adalah sebagai pendorong untuk tadi memohon kepada Allah Taala, karena tempat sana itulah tadi boleh menyampaikan optimum serta peringkat yang paling gapan paling tinggi untuk tadi menyesali akan segala perbuatan kami. Sehingga kan indah mustahil menitisnya air mata yang katanya sepatah hari tidak pernah keluar. Jadinya orangnya kalah. Dan batu power visionnya sudah sana tu runtun semua sekali perangai itu, sehingga baru terbayang cemana jahilnya, jahatnya kerja kedua tu. Waktu itu katanya, dia pun terus sedar dan menitis di matanya. Di sana sebenarnya akan berlaku. Keinsapan akan timbul, ketulusan dan kesyahduan. Tidak kepada syahdu, kadang-kadang diri kita ni betapa kerdilnya kita ni, betapa sedikitnya amalan kita ni, betapa amalan kita masih lagi belum dapat lagi menjamin keselamatan kita bila sudah dijemput oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, Allah Maha Rahman dan Masih Sayangnya menyediakan bermacam tempat sesuai untuk menyampaikan rasa penyesalan kita itu tanpa sebarang hijab dinding dengannya. Seperti di Raudhah di Masjid Nabawi, di Mu'tazam di Makkah dan Masjidil Haram, di belakang Makam Ibrahim. Dia maksudnya Makam Ibrahim ada kunci tu. Jangan ditanya mana kuncinya, nak Ibrahim mana kuncinya. Kalau masuk tak mana, tak usah. Kan dicuba kakinya. Aku usah nak tu paham, aku mesti seperti siapa mana macam seperti sebalik. Tak usah tak. Yang ketiga kan tu, menyubuk sebesar. Okey. Sembahyang berada di mana Hijri Ismail, ada rezeki lah. Kalau kita dapat sebentar waktu rezeki di sini yang paling indah. Dahulunya dikata tahun 90-an saya dikaji pun alhamdulillah dapat masuk dalam batu. Tapi kena curi yang tua. Sebelum pergi sana dulu masa remaja lah kan 14 tahun umur masuk dalam batu. Lain bila kau masuk tahap akhir kau yang kau ditahap dulu tahap awal kau saja. Membaca kata akhirat tu dia terus sama-sama benar. Tanganmu kekalkan seberdiri cemaninya. Berdoa sebagai matinya. Memberi salam punya kau beri salam kita di kanannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berdoalah kau masuk tu tahu. Atau masuk tempat tu suci kau mata-matakannya. Tapi suci ketara itu memang ditapal dia kuda suci pengungkan itu. Tidak ada dia boleh musik tadinya. So kalau kita ada kesempatan buat macam apa ni? Akhir kita terbakar sambil berdoa dalam hati. Jangan sosok ya Rabb, anak tu hati tu. Memang kan membantah sebelum tu. Yang keluar banyak keluarnya. So kalau ada kesempatan masuk masjid Ismail, jaga opportunity masa kita boleh sedang berada dalam Kaabah. Kemudian waktu bertawaf dalam Kaabah itu, masa tawaf itu, waktu bersa'i, jangan kalau masa saya itu kan santai mentah-mentah saya itu kan aku katakan orang sini sekarang saya itu mesti boleh berkantut, boleh pegang bini kita, jangan pegang boyfriend saya itu boleh, okey, jangan pegang boyfriend itu tidak boleh, jangan mesti pegang dia cuma ni laki bini boleh, dengan banyak aja bini ngomong aja boleh. Tapi manfaatkan tempat itu tempat yang mustajab. Jangan melampaukan buat perkara-perkara yang berfaedah. Berdoalah sebanyak-banyaknya. Mohon kepada Ta'ala, ya Allah, cobanya rasa sakitku, waktu panjang Allah, waktu saya terbayang macam mana saya tidak Maryam dulu, ya Allah, waktu dia tinggal oleh lakinya dengan Nabi Ismail, terus terbayang gerusan dalam rumah apa ni. Coba tu suruh ya Allah, sakit kubitku ya Allah berjalan ya Allah. Kau gantikanlah kesakitan kami untuk anak nanti di akhir kerak aku dapat menyeberang sirat mustaqim ya Allah dengan lancar ya Allah. So doakan macam itu. Minta kepada Allah. Jangan kerap-kerap lebih beda. Bang lawan di bang lawan di bang tarik dalam macam ni bang itu mana. Wah dia bisa di mana pun itu. Wah nonsense. Pemarah tu. Okey. Bukit Safa dan Marwah di Arafah tempat ini haji kita di sekarang atau kita jangan berbuat kusur, jangan suka membawa
pergi naik haji, bapak sudah sana tidur di parkiran. Ada lain. Lihat WhatsApp, lihat YouTube, jadi artis saya lihat sini. Artis lihat jadi gitu. Suatu ngomong-ngomong lagi. Ya Allah. Kalau kerja aku juga kita bukan aku tu. Hanya tu bukan aku tu. Sampai pada akhir. Tahu pasien ini artis apa sih? Siapa rektor berharap punya di pejabat. Ni. Oh tu tuan ni mah. Ambil apa? Artis lakinya piu pencetus rumah. Dia lopar. Dia lupa. Daripada aku. Sini lupa ni. Siapa kan dulu tu? Nak tahunya. Entah aku dah bertipi je. Bertipi berapa kita boleh lihat. Jangan balik seperti TV balik aku juga. Gunung kau berkulit sama kanak-kanak. Kanak-kanak sekarang mana bertipi? Telefon. Bukurun di bilik. Telefon dia itu sendiri-sendiri di rumah di bilik itu. Akhirnya TV itu sampai cuma itu saja. Menyasar bukan balik juga TV ini. Balik ke 1,000 juga. Hasil dah ada. Dan dia melihat dia tadi beramai-ramai. Datang perhatian guru buat belihat TV itu. Muat kami nak beranak kompong. Dah melihat TV itu. Sampai cuma itu saja. Baik, maksudnya itu bila berada di Arafah lagi dia berdoa bisa banyak. Mohon di sana tu. Kalau ada jodoh pun kita jodoh di sana. Kalau kesihatan minta kesihatan di sana. Kalau disitakan mau kekayaan minta kekayaan di sana tu. Minta mantapkan iman minta di sana tu. InsyaAllah kita akan dapat. Okey. Di Musdalifah dan di Mina dan sebagainya nanti sekarang. Ini gambar yang pertama tu yang sebelah kanan gua tu adalah suasana di Sa'i, tempat tadi berjalan garak waktu melaksanakan ibadah Sa'i, iaitu daripada Bukit Safa ke Bukit Marwah. Sebelah kirinya lagi itu adalah gambaran Bukit Safa. Bukit Safa dibintingi oleh TV kaca bahasa ini sudah. Dulu ekspos. Gara-gara banyak ada kedengaran orang macam-macam gugur, berkulit bawah, cedera yang mati. Saudara-saudari menutup kepada itu. Yang Bukit Marwah, itu masih lantai. Okay, boleh naik sampai ke atas. Yang di bawah sebelah kanan itu adalah gambaran Masjidil Haram yang masih dalam renovation, yang dikabarkan 40 bilion punya projek. Brunei 5 bilion untuk setahun untuk seluruh negara. Ini untuk sebuah masjid 40 bilion punya projek. Atau Kaabah yang paling ujung, atau Kaabah di sekitar dia tu kan. Baik, pada waktu di Arafah katanya melihat akan betapa ramainya jemaah pada waktu itu, pandanglah dengan kasih sayang sesuai dengan sifat Allah SWT. Jangan dipandang pasal iaitu bangsa lain, bangsa-bangsa bersatu. Anu yang katanya ilicik melihat, sakit mata melihat, sakit hati memandang. Leave aside, kata beribadah. Islam ini bersaudara. Apapun usulnya, saudara kata ini. Yang pulang saudara kawan ini. Who are you? We are good relation. You know that? I know you. Do I do? Tak boleh pasang putihnya lapor ke Inggeris lagi. Macam kemarin kan ada ibu interview itu kawan pasal apply attache di Saudi. Soalnya kami, kau pandai cakap Arab? Pandai, dapat suara mana? Cakap dia. Abi ana wa abi anta abi anta yamshi sawa-sawa fi rijlin khamis. Diri daripada bahasa Arab. Artinya itu bapakku, bapakmu berjalan sama-sama di kaki 5. Rijlin khamis di kumpulnya bahasa Melayu ke bahasa Arab. Kaki 5, rijlin kaki, khamis 5, kaki 5. Allahu Akbar. Betapa pintarnya kau ini. Padahal kau ada lulus juga.
Okey, sesungguhnya bertanya akan menerima taubat dan penyesalan terus ikhlas dan sungguh-sungguhnya daripada hamba-hambanya, yaitu para yufur Rahman, tetamu Allah. Tempat Arafah, tempat yang paling istimewa dan sekalian. Paling istimewa, manfaatkan waktu itu. Jangan baik tidur. Kalau habis dapat baca Quran, banyakkan baca Al-Quran. Kita dapat baca Quran, banyakkan zikrullah. Banyakkan selawat, banyakkan berdoa, banyakkan sembahyang taubat, sembahyang hajat dan sebagai contohnya. Sepanjang barang di bumi Arafah itu, amalkan sebanyak-banyak apa amalan ibadah yang kita nak lakukan. Okey? Dijam potong gula Ustaz Al-Aqabah sebagai tanda penolakan mutlak terhadap syaitan dan iblis Allah yang sahabat itu menyesatkan ketani. Sepadukan tekad dan azam ketani untuk tidak bersekongkol lagi dengan mereka dalam apa jua urusan ketani. Sejarah itu tadi menempar Jumratul Ula Ustaz Aqabah itu sejarah Nabi Ibrahim dengan anaknya Nabi Ismail. Tatkala baginda anda menyembelih anaknya tu, iblis banyak menyibisi kiranya aneh-aneh sampai di umpannya. Umpan sampai ke kali itu. Itulah jadi syariat kata pada untuk ibadah haji yang dilakukan pada waktu ini. Kan dulu tak kosong. Tadi saya tu pun bukan jalan kosong. Cerita Sayyidina Hajar tatkala mencari mujal air bentuk bagi minuman pada anaknya Nabi Ismail. Okey. Baik, yang ke-9. Haji peluang untuk menikmati rahmat dan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Ingat tuan-tuan sekalian, kalau kita dalam sana alam, kita dapat berjumpa bermacam-macam ragam manusia. Daripada bermacam-macam negara. Dari kulit putih kepada yang hitam. Yang cerah dengan yang gelap. Yang tinggi dengan yang kebentok. Yang slim dengan yang berisi. Tak punya gemuk besar kamu. Malu. Okey? Okey? Yang handsome dengan yang kurang handsome-nya. Yang jelita dengan yang kurang jelitanya. So, all the same. Kerana di sisi Allah hanya satu saja perbezanya. Inna akramakum indallahi atqakum, kata Allah. Sesungguhnya orang yang boleh hampir denganku, kata Allah, yang paling dekat denganku, ya Allah, yang paling akrab denganku, kata Allah, ialah orang yang paling takwanya. Bukan pasal-pasal iaitu orang sultan, bukan itu orang presiden, bukannya perdana menteri, bukannya pengarah usaha, bukannya ketua jabatan, tapi adalah siapa kata itu di sisi Allah pada hati dan hati. Okay. Syariat daripada haji memaparkan dan mencerminkan yang jelas serta rahmat Allah dan kasih Allah Ta'ala itu. Martabat tadi akan ditinggikan oleh Allah sesuai dengan cara dia menjaga ibadah haji dan umrah itu untuk hamba-hambanya. Maksudnya itu, how we perform our hajj, macam mana dia menunaikan ibadah haji kata ni, macam mana dia menunaikan ibadah umrah kata ni, atau menunjukkan KPI kata ni untuk mendapat tempat yang istimewa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ingat, ibadah haji yang paling bawah tasawuf dalam hukum Islam. Pasal ia paling payah dikerjakan, paling payah untuk dilakukan, paling banyak pengorbanan. Supaya berkorban tadi paling-paling masa 5-10 minit. Kalau saja kurang tadi pasang menggigil. Kalau panas pasaknya pada siram dengan air tadi. Puasa cuma tujuan. Pengorbanan tadi untuk masa 12 jam saya berlapar dahaga. Kita makan dan minum. Zakat cuma tujuan. Hanya berapa ringgit saya kedoakan untuk berkorban. Tapi untuk ibadah haji, Allah sekalian itu akan termasuk ke dalam ibadah haji kata ni. Berkorban duit ada, berkorban jiwa raga ada, berkorban perasaan ada, meninggalkan yang dikasihi pun ada. Ibarat itu, we are going somewhere farewell. Ibaratkan macam sorry itu analogi yang sering saya beri bawakan juga tulis kita. Orang berhaji ni sama macam disebabkan macam orang meninggal. Okey, orang meninggal sama. Padahal saya orang meninggal dunia tadi akan ke rumah itu terus kumpul. Saya meninggal siapa tu? Terus hari itu sekarang saya WhatsApp lagi. Tahu orang berkumpul akan di sebenarnya di masjid Tiblai, masjid Jami.
semua kawan, sahabat, saudara mara akan timbul ke sana. The same thing kita berhaji. Orang tahu kita berhaji akan datang ke kata ni, ke rumah kata ni. Kalau kita dengan tadi ke Eropah, ke Turki, ke Korea, orang dah kisah pun, orang dah peduli pun. Tapi kalau orang mana mesti kita kena gaji, orang akan bertanya, bila berlaku, bila sebagai contohnya. Kalau saudara-saudara memang akan menganggap, okey, satu. Bila sudah meninggal tidak akan disempurnakan, dimandikan, disemakai, dikafankan. Sudah itu tidak akan digiring ke dalam gua. Tidak akan diantar ke airport. Antar ke airport. Dengan satu, dengan tangis-tangisan, dengan sedihan, berpisah sebagai tani. Sudah di airport tidak akan diintegrasi oleh orang custom dan immigration. Cok, ini. Kita masuk kubur sekarang, tidak akan disoal oleh bukan nakir. Sudah selamat, balik lagi. Lepas satu, kita akan lepas besar itu, kita akan duduk di padang masyarakat. Tadi sekarang duduk di padang Arafah. So, analogi itu mirip benar. Contoh, suasana haji dengan tadi wilayah tempat lain tidak sama. Bisa kita boleh bayangkan. Pasal apa tu nak? Bila kita berhaji, katanya akan diridui, dikasih oleh anak bina, saudara kawan, sahabat pandai. Contohnya keberadaan budaya itu dipeluk, dicium, didekap dengan tangis ratapan hiba. Kadang melepas kita dari untuk berhaji. Sayu orang. Kalau mengantar ke Indonesia, mengantar ke England, ke mana, orang kan ketawa-ketawa, hei, tanya. Perasaan tak? Perasaan kita? Bisa tambah keraja, akan datang berkursus kamu. Kan tahu aja orang, tanya, you order ini. Tapi kita coba lihat, kalau orang mengantar kita naik haji, tangis kebanyakan yang dilihat. Mana bini, mana anak, mana indung, mana perhatian, tangis yang kita nampak. Begitu syatunya orang mengiringi kita untuk berhajat. Begitu ketika keluarga berada di tanah suci, keluarga yang tinggal tidak betul-betul mendoakan keselamatan, kesejahteraan para jemaah dan para jemaah kembali ke tanah air dimulai dengan suasana yang gembira, jauh berbeda daripada suasana gembira yang biasa. Maksudnya itu bila kita berhajat pada hari haji, ingat kita, indung pakai dari haji dulu, tadi akan bersedekah malam Jumat. Sama dari dulu melakukan perhatian dan pun hantar di sedekah ke masjid-masjid. Musim Arafah ukub tu lagi, lapis dah daras lagi tadi, bersedekah lagi. Untuk lencari indung bapa kata ni untuk berada di sana. So all this sekarang ni, ya tadi, biksanya biksa dengan berjalan untuk berhaji ni. Dan bila dia pulang, sambutannya tu amat gini yang dia bilang bergemerlapan. Kalau mengapi dia dalam tempat isturang. Okey, cukup dengan gerbang-gerbang dulu tu gerbang pun buat dia dulu. Belanja buat gerbang ni dulu. Gerbangnya macam-macam dilihat. Macam perayaan kejusunya. Sekali kurang tu sudah pakai banner aja pada masa ni. Alhamdulillah. Okey. Baik, seterusnya. Penghormatan serta pemimpin pembesar negara sebagai contoh suatu berlepas jam terbang diberi penghormatan dan sepanjang masa berjemaah berada di suci berdilai yang berterusan. Kita naik haji, menteri turun, mengucapkan selamat berjalan, mendoakan dapat makruh. Menteri agama, menteri pendidikan, menteri haji, menteri kesihatan, menteri dalam negeri, menteri apa yang menteri lah turun. Balik kita pun dah campur lagi lebih seturang. Bila dia besok terima ke Madinah kerana pilihan yang terbaik. Okey, kita siap kita di sini, nenek ada masalah di kita. Pasti akan kena lawan oleh pegawai-pegawai yang berkenaan untuk jaga situasi kita. Macam mana tempat tinggal kita ni, okey? Servis kita ada kekurangan, makanan cukup, macam doktor belakang dekat lah. Takkan nak waktu di hospital, duduk dengan lain-lain. Okey? Kemudian ditemukan dengan baginda Rasulullah SAW, para sahabat, para syuhada, para mujahid Islam yang terkorban jiwa dan raga mereka dalam mempertabatkan agama kata ini. Tadi kau jumpa makam Nabi SAW berziarah di sana. Tadi kau berjumpa dengan makam Nabi Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar. Tadi kau berjumpa dengan makam para syuhada di kubur Baqi', di Bukit Jabal Uhud dan sebagainya. Tadi jumpa semuanya sekarang, insya-Allah. Dianugerahi kebajikan dan berlipat kali ganda keberkatan yang akan diperoleh di suatu di sana. Yang ke-10, cabaran dan ujian.
cabaran nanti balas ni menanggar. Ujian apa lagi? Kadang-kadang takut menerima cabaran, paling takut menerima ujian. Karena kadang-kadang menyukai diri kita ni, we are not capable to withstand. The ujian hilang dia apa ujian bahasa Arab bahasa putih masalah apa problem ujian apa bahasa putih apa putih bimbing tahu ni. Okey, ujian. So dalam ibadah haji ada sebagainya amat berat, yakin kita berat kerana tidak ada kita ni akan duduk diam di sana, tidak ada kereta menunggu kita di luar hotel di sekitar, tidak ada driver kita menunggu di luar itu untuk mengiring mengantar kita ke masjid, ke tempat-tempat yang kita sukai. Kita semua akan berjalan batis most of the time. Kalau yang hampir alhamdulillah, bila sadar alhamdulillah, bila ia jauh wal a'yazubillah. Pasal kalau jauh orang pula tu fikir tu jauh banget masuk dalam hujan lupa. Bibi ni selalu tapi laki-laki pun selalu ada juga. Sebab kita fitnah paling pasal laki-laki bibi ni. Kalau bininya tu jumpa bini yang salihah, alhamdulillah laki yang kita dorong untuk buat kebaikan. Kalau bini yang tu talihah, silahkan tetap harus dia laki yang itu sekarang tu. Di sini insyaAllah bini salihah semua sekali. Amin. Baik. Bila sudah berhaji sedatu, cabaran dan ujian pasti ada. Pasti ada. Kadang bas problem, kadang makanan tidak nyaman, kadang ikut rusak, kadang air tidak ada, kadang macam-macam konsekuensinya akan berlaku sedatu. Probability untuk melakukan ujian itu memang ada, karena Allah Ta'ala tidak akan menilai hamba-hambanya itu free of charge. Jangan terdekat. Macam Abraham mendengar cerita kawan lah, ia menguji bakal menentunya. Itu kuih belakang. Ya. Anak patukan kahwinnya. So tu kenapa dia kok? So kan kadang-kadang dia aku dengan bakal kawannya lakinya ni. Ikut bisa kawannya kok. Satu ketika pula kawannya. Hari Jumat pula kawannya. Hari Jumat. Aku suruh datang pukul 12 tengah hari. Apa lah? Tangannya. Aku tu menentukannya. Datang dia. Sekali datangnya, dia mendapati janjinya. Tak ada pukul 3 boleh sampai. Suatu alasan, mengapa kau datang lewat? Kepada si Aceh, aku datang ke awal je atau belum setengah. Minta apa je? Sebenarnya Jumat kami. Sebenarnya Jumat. Benar je dia bicaranya. Okey. Satu tes sudah selesai. Tes kedua, kan sekarang asar. Sengaja ia azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Qamatnya. Pak Imam. Berani hadapannya terusnya. Dia mengimamnya. Sudah mengimamnya, baca doa awalnya. Mendengar keduanya saja. Bagusnya. Sudah habis sembahyangnya, minum patang habis bersamanya. Sadar kepada haranya. You pass your test. Bapak tu selesai ni test. Kau dah tahu apanya? On this time uncle buat sesuatu untuk mencek kau nya. Ada kawan akan mampu mengguide anakku di masa akan datang. So aku confirm dengan telah tahu pada yang paling kepada orang tuanya. Kau datang waktu Jumat, kau datang waktu asar. Aku suruh kau mengimam, kau pas imam. Maka aku yakin kau boleh membimbing anakku di masa akan datang. So uncle bersalah, kau bisa berlaku. Wah. So kalau cinta kamu jadi laki anak dengan kita semata juga. Okey. Tahap kesabaran, tekanan, cabaran pasti akan dari sana itu. Yang penting tingkatkan kesabaran kita tadi. Suatu saat sabar, perlu sabar. Kau cakap bolehlah, aku yang menghadapinya ni bukan kau. Sabar. Sabar Tina. Kemudian ketabahan, tambah menghadapi segala ujian nanti juga. Be gentleman. Kalau terima itu salah jalan, jangan ucapkan
Oh, sorry, paano yung telepon? Jangan kan? Pasal kita maklum tak, driver dari sana itu bukan orang Arab full itu. Orang dari negara luar masuk sana tu, macam dari Mesir, daripada Morocco, apa semua datang ke sana tu untuk cari makanan, cari nafkah sana tu. Bila musim haji. Bahkan soal ada yang tu jalan tu. Bahkan kadang jahat, kadang sasat dirinya. So sabar dan tabah. Gigih, berusaha mana? Kalau orang mata tu dia terbangun, buka palak mata lu kuat-kuat. Pasan bini kita tu, lain kalau bapak bangun siram pusman sadu. Pasan ni, basah di dalam apa? Lapor bel boy besok, sul ganti dalam baru. Itu semangatnya. Okay, gigih. Semangat serta jati diri yang paling ampuh dan perkasa. Sifat-sifat tersebut pasti butuh serta kualitas ibadah haji yang sangat dan menjadi lemah dan rapuh serta gagal menepati syariat ini. Tetapi kalau ketika gagal menempuh segala rintangan, cabaran, ujian, we consider as a failure. Dan akan gagal. Nothing is free untuk capai kesenangan. Mendiam waho, cerita mula bapa dia hanya menjual gulayan di kampung lain. Sudah ada titik kegebilangannya, kita lihatlah berapa banyak gedung-gedung waho di Brunei ini sudah tumbuh pulihnya. Jadi kepayahannya tu terbukti. Maksudnya kayanya di Brunei itu bukan percuma, ia berkorban dari dulu sudah. Karena patah mencapai syurga Allah. Bukannya tik. Ya Allah, we are best friend, you know that. Ya Allah, aku pernah mustaqhan, ya Allah, aneh. Tapi dengan kebegah, dengan sombongnya, bungkaknya, takaburnya, riaknya, all everything vanish, hilang. So, nothing is priceless. Untuk mencapai ridha Allah, mendapat tempat istimewa sisi Allah, alias syurga Allah, bukan jalan yang simple. Kita perlu beri rintangan demi rintangan. Itulah diamal oleh rakyat Palestin pada ketika ini. Disuruhkan suruh keluar daripada negara seorang? No. This is our land. Ini tempat tumpah darahku. Aku berperjuangkan tanah ini sampai ke titik pergarisan diriku. Kalau kata ini akan suruh keluar dari dunia ini, okey, ada pun masuk oleh Zubillah. Kalau suruh keluar, memang berbundung-bundung pada keluar. Allah. Panuh limbang, panuh leguan, panuh apa sebagainya. Tapi orang Palestin sampai mati pun sampai kali sana. Istilah apa mengejar syahid. Allah sedang melindungi kami di sana untuk datang. Okey. Dan banyak macam yang anak yang ketiga laki-laki itu meninggal. Ia sendiri mensalatkan jenazah anaknya. Ya Allah. Tiga-tiga anak yang mati syahid. Semoga seorang dimana oleh Allah Ta'ala sebagai para syuhada insyaAllah. Antara cabaran-cabarannya iaitu logistik seperti bilik tidur, bahamah contohnya, berkutu tak-katakan, berbau dia bawa apak terbatanya. Ada ni, macam perhatian bibinya tu, ia sedikit bodoh sedikit kakak foto seorang tu. Ia kalau berjalan ke luar negeri memang berbantak pantai, selimut, cadar. Tualah. Dia harap tu barang-barang tu dia tu. So datang saya hotel harus diurangi. Tilam bantal batu pakai dia kamu. Aku pakai tilam saya, tapi lapis saya pakai cadar. Namanya pakai cadar hotel dari itu. Kalau kamar sakut balik luar dia. Pasang di baru. Begitu baurinya. Tips kita jangan macam itulah. Susah bagi kita kan. Bukan bahaji apa lagi. Ujung-ujung dapat pasang di balik. Kalau balik panuh. Pasal tidak rugi itu. Okey. Bertidur yang nyaman, bilik mandi yang pasang kongsi. Sekarang tak adalah. Mendahulu pada musim tahun 90-an awal 2000 berkongsi nak ke Jamban. Hotel tiba-tiba lah tu berkongsi Jamban lagi tadi tu. Tandas, berqueue, especially kalau di Masjid Mina dan di Arafah Haram. Kepada tu masa sharing. Sharing Jamban itu bukannya bangsa-bangsa orang Asia.
Padahal orang Pakistan, orang India mari, macam ceritanya tuh, orang Bangladesh, orang-orang Afrika yang basah-basah badan seturang. Kalau tadi dah bilang itu macam Tom and Jerry suanya dilihat. Kata dia si Tom, si Jerry dah tikusannya. Jerry ya, Jerry si tikus satu. Si Tom orang basah-basah sana tuh, basah-basah badan seturang. Okey. Entah makan pohon dengan dia, tapi pohon saja tak panas lagi. Basah pada ketani. Macam orang putih kan, putih pohon kan, gandum kan, basah badan seturang. Bisa dia makan gandum. Hayu kan masak keluarnya kan, makan gandum tu negara ni. Coba kamu lihat, bukan nasi, bukan daging badan seturang. Apa kalau rahsia kan makan gandum saja. Upah minum tadi jadi gandum, basah badan tadi. Tersekat terkongkong kebiasaan antara larangan bermesra bergaul pasangan suami istri. Ini pun sama je ni. Especially those yang baru menikah kahwin-kahwinan. Tinggal sebilik lagi. Mun dulu dari ngau pasal apa?